Phekgwi chalok scotty chalokna thangai sago dukho mankha Brikho Ram Reang ni mung khoroksa TSR ni sengrak Kwrak horo damchi jorao dharma nagar bagbasa thana ni bwskango kaisa lahar patimungo patika koktuma saimanka sago dukho mane TSR ni sengrak 30 number TSR battalion ni hanai dharma nagar ni reserve ni barja manjak tongmani bo jora kisa sigangno khungsa scotty paimani bo scotty o tabuk phano number plate thepa jaiga kho a scotty no teino amchai beranya bagai nokhormani TSR sengrak Brikho Ram Reang Kwrak salni horo scooty chalokgwi tongmani jorao kaisa turn hana thangaino lahar patimungo kwlaiwi Brikho Ram Reang scooty ni simi haksalo thangai kwlaiwi bo amsini lukurok patimungno nugui manai dharma nagar thana o koktuma rohorka dakti patimung thayo thangai sokoikha hor bthanai brindia rokte Brikho Ram Reang no khosai dharma nagar ni sakamnago tlangjaka bokhoroko belani dukho mankha bo baithani jorao dharma nagar sakamnago sak naikol jagai tongo bo Bureau report Kwrak